sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami kadagiti napipintas nga komentaryo kadagiti drama tayo. Iti daytoy agundaway may samanen asurat ti intay ibasa ken ikanbiag ditoy laeng programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy apakasaritaan ket impatulod ni pagayam tayo a Dennis, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawek nga ilinged na kumalatan itinagan a Dennis. Tubuak ti La Union. Ngem iti agdama ket addaak ita ditoy Macau. Namamok ni Jackie iti balay pagiinuman. Sigun kenkwana kasinsina da kano idi iti nobyo na iso anapan nagpalpaliwa daytoy iti kasjay a lugar. Nagis-istorya kami nga rod kabayatan ti panaginummi. Inanandingay ko idi iti saem a pagdaldalanan na. Inalak ti cellphone number na ket inala namet ti cellphone number ko. Gapot agpada kami idin a nakainom saan min analapdan ti bara ti bagimi ket nailawan kami. Ngem kalpasanday di arabii kinuna ni Jackie kanyak nga awan rumbeng a pagdanagak ngamin safe kano daytoy iti mabalin a panagsikog na. Kenno bilang man agbunga ti napasamak kada kami ket dinanto kano ikamat daytoy kanyak. Madamamet idi ti panangipagnak kadagiti papeles ko nga agpa-Saudi. Duwalangan alawas ti urayak idi sakbay ti ipapanaw ko, ngem nakla atak gapu takastoy metten dagiti pasamak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Hello? Ni Dennis ka di dayto eh? Siya nga ron. Apay, asino da ito eh? Dennis, siyak dayto eh. Ni Jackie. Jackie? Juan, kidawag ko mati pa nagsarak ka. At da napatid nga ibagakan ka. Una. Kaano, ken sa dino ti pagkitaan ta, Jackie? Numabalin kat ita ko man, Dennis. Sige. I-text ko kan ka ti lugar a pagkitaan ka. Okay. Dennis, masikugak. Anya? Nagbunga ti pan nakailawan ta. Naamon ni tatang ko ang masikugak. Kat kas na unay apungput na. Anya? Kinapod nun. Kaya't adumakal ti apo ka bastard daw. Isungay kalaysam ti anak ko, Dennis. Ha? Pasensya ka no, Jack, imbaga ti panangikuyog ko kinitatang. Ang Jackie, di mo't Pangaasim, Dennis. Di ka ko managkadkad. Ang mga noon niya pa'y ti aramitan ni tatang kan ka. Ha? Awanan ti adupay asaw, Dennis. Ikasar mo ti anak ko. No di mo kaya't nga dadaga sa mapasamakan ka.
Inton bigatan ti papan ko iti Manila. Ijay kun nga orayan ti flight ko iti sumarunong aldaw. Agan anad ka kuma dito, Wan. Di mo baybayan ti bagim. Wan, di nakapakadanagan, Dennis. Si kakit di ati agan anad ijay. Nang runa kat adakan ton iti adayo. Awan rong mga pagdanagam kanyak. Kabailak ti bagik. Agyamanak iti panangikalaysam kanyak. Iti likodan ti panangibagak adikan ton riribukan. No bilang agbunga tinapasamak kadata. Ha? Amom ka di amanipod day di arabi. Kat si kaakanayon ti aday ti panunot ko. Mabainak lang ang amang i-text kan mangawag kan ka. Ngam idi na amwak ama si Kugak. Diyakon nagpangadwaan na ngawag kan ka. Awan parekot iti dayta. Kinapudno na. Kastamat la kanya. Kanayon ko ang malagip tinapasamak ka data. Ken may sa rumbang na lang ba't nga itungpal ka. Ngamin, Jack mo't paglibakan tinapasamak. Kat day talaunay ti pagyamanak, Dennis. Sapay ko matadikan to agbali. No siyak, awan ti rumbang a pagdanagam kanya kunak manen. Uray kastoy abiglan. O no, sana napakpakadandag iti pasamak. Nang runa ti panagkalaysata. Amok, ken mamatiak, amasursurutan tumit lang ayatan ti tunggal maysa. Nang runa, ket addanton anak ta. Dennis. Sana bale, tadamot cellphone. Uray ka sano ti kinabisit ha? Ikarigatan talat ta kumatag kinuntak. Iti kasta, agtalinad ti komunikasyon ta. Wen ket agsingsingpet kanto ko maijay. Kanayon mo kumaalaglagipan nga addan asawam. Ket dandani kan agbalin nga ama. Una, oray si kamat. Agsingsingpet kamat ditoy. Laglagi pa nga damot asawam iji abroad. Nga agtrab-trabaho para kada kayo nga gina. Kaano ka manen nga agpawit, Dennis? Ne, kat no kaipaw-pawit ko lang matkan ka. Una, ngam na ibusan. Manumat laang ngay timpawit mo. No adda extra akwartam dita, mangipawit ka pay laang, tani awanin allowance ko. Anya ngay kumati extra akwartak. Kat ipaw-pawit ko mat amin kan kati sweldok. Ay kat itis kitaram Umutang ka pay laang kadagiti katrabahuam. Amumat amasapol ko ti kwarta. Nang runa itatadandanin ti panagpas ngay ko. Sige, padasag ti bumulod iti katrabahwak. No da may pabulod da. Sige, katagyaman na. Ipawit mo adagos no, da mautang mo, Wan? Uwan bakit? Itala nga mariknak ti banog ko. Ay, nagsasarunumot ngamin ti panag-overtime ko. Alas 10 pa igaya man iti rabi. Diyak napupuutan ng ti oras Tida sayat, agawid akon. Iti kasta makay na nakpay. Masapak man na sumbrak inton bigat. Ada nag-message. Niruli akabsat ni Jackie Hello, bayaw. Kumusta kan? Amangan no da kwartam amabalin ama utang bayaw. Imbagla apaggatang ko itigatas ken diaper toy anak ko. Jakpay ngamin nakastruk iti trabaho. Bayadan kanto inton makaswildo ak bayaw. Una yan. Tiamudan sa gatado ti kwartak. Tida mo ti regrigat ko dito yung agtrab-trabaho. Replyak. Pasensya kan bayaw. Ngamawan mabatbati asweldo. Ipaw-pawit ko amin kanimanang mo.
Ngam ipadas mo ti mangibagaw ken kuana bareng adda may pabulot na. Aday ta. Naisend kon. Ne. Nagpartak mo na nag-reply. Awan pa'y sir-sirbim nga adda dita abroad. Di ka pa'y makatulong. Unay maten. Baybay akon. Diya akong replyan. Apay ngay, adi ka mat agpawiton, Dennis. Nay, katno ka ipawpawit ko lang hindi na panabulan. Mano lang ang mat ngay dayjay. Kurang pa'y apang gatas ti anak mo. Nag-abroad ka pa'y laang nga rod no basit mat ti ipawpawit mo. Jackie. Awan ser-serbim nga ama. Di mo mat gayam maitod ti kasapulan ti anak mo. Di mo mat ammo ti obligasyon mo. Pagbababawyak ti pandaki ka laysakyan ka. Hello? Inidog na maten. Una yun ti asawa. Nagsasakit dagiti isaw-sawang na asaw. Tinasakit. Naganak gaya man. Ngam di da pa yung bagbaga kanya. Di da man lang nagisend iti uray may sala ko maa-picture ti anak mi. Ay, unay maten, Diyos ko. Apay ngay. Idi na minsan pa lang aldaw akong kontakag ni Jackie. Ngam di na sungsung-batan dagiti chat ka na awag ko kung kuana. Ni Nanang ti umawawag. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Imbag man ta nakaawag kayo. Kasi ti apo, nasaya at kami matanak ko. Saan ka kuman nga awagan? Tadyak kayat amasinga ka kabayatan ti panaginanam. Angam ne, kakaasi mo to'y anak mo. Anyat ka tiyo asawan, Nanang. Ay na, 5 nga aldawon asaan anagawid ni Jackie. Imbati na ti anak yu dito'y balay. Nga awan man laeng kunanamot amang ibati ti igatang mi itigatas ti ubeing. Anya? Napanan na ka no? Kinapay asaan ang nagpakada-kada kayo? Saan ang nagpakada? Basta pimanaw latan akasla aso. Kat no di nakpay kasarsarita ti asawa manak ko. Labsa-labsan naklatan dito'y balay no kwa. Hala, bayan nyo pa lang, Nanang. Kasaritak to ni Jackie, apaman ang makontak ko. Ay na anak ko, amok tirigrigat mo dita abroad. Diyak ko makayat nga ibagada gito'y ken ka. Ang maasya anak una yan ken ka ken ti anak mo. Ibagbagak laang tipod no. Ket addaken kan amang paliiw iti asawam. Sige, Nanang. Aramida, timbagayo. Hello, Dennis. Lakay, pasensya kan ano, itaak laang anak kaawag. Nagpailiak ngamin, kitjak matan na sangsangot ti nag-cellphone. Napanak nagbirok iti mabalin ko apagdagusan. Jak ngaminan kayat ti makikabalay kininanang mo. Anya? Aywan gayam, mangipawit ka maning iti allowance mi kini baby. Awanin gatas ken diaper na. Sige. Agpawitak to adagos, apaman na makasweldo ah. Agyaman naklakay. I love you. Ayan nga ni baby. Amangan numabalin nga ipakita mat baba ni ti video call. I-on mo ti video ti cellphone mo. Tap na makitak mat. Naka-audio call ka lang amin. Ay ikwala kay. Adaak ngamin ita dito'y computer shop. Jak mo ako dyan di camera dito eh. Anya? Apay nga ka dita? Kunak man no adda ka ijibalay. Asino nga ti mangbantay ti anak ta? Ken ayan ti cellphone mo. Apay asaan nga iso ti usaran? Apay ay anagado sa lutsud mo, Dennis. Basta mangipawit ka. Iti kasta, adda allowance mi iti anak mo. Sige, bye. Mabit lang. Hello? Ay, una yun ti asawak. Sabalin sa daytoyin ah. Agsasaro mo ti message ko. Kitagman. Nimot Jackie. Lakay. Naka-ICU ni baby. Jack amo ti aramidak. Awan apulos kwartak. Ado ti agas amasapol amagatang. Mangipaw it ka adagos. Apay ngatan.
Anya tinapasamak iti anak ko. Awagak man. Oh. Di naman sumbatan. Reply aklatan. Sige, bakit? Mangipaw itak adagos. Kasaritak ti driver mi ta ison ti ibaon ko. Addaak ngamin iti trabaho ket jak mabalin ti rumwar. Ngem anya kadi tinapasamak iti anak ta. Isin ko na. Agpaw ikamanan, Dennis. Anya? Sigon ka dagiti doktor amang tamtaming iti anak na. Masapul ka no ama operaan adagos ni baby. Gapo iti sakit alaklak amon na ita. Anya ngamin ti sakit na aya? Ang kwa, nalipata kong timbaga ti doktor. Basta mangipaw ikan. Itikas na at dagastusan ti anak mo. Ag video call taman, itikas ta. Makitak ti anak ko. Ay, kwa. Inindap namanan. Jak makunta ka na. Sabalin da ito yung agparparik na kanyak. Tinasayat, awagak ni nanang. Ay na anak ko, saan ama sakit ti anak mo? Lukluk kun nakalaang ni Jackie. Anya? No di ka mamati kanyak nga inam. Agdamag ka kadagiti makaamamukin ni Jackie. Iti kasta, maamuam dagiti aramidan na. Ah? Nabayagan nga ibagbagakan ka. Angam kasladinak mat ngamin patpatyan. Isakit mo mat di asawam. Saan mo't nga iti isakit nanang? Jak lakayat nga agrikyer kami. Amuyo mo't nga daak dito adayo. Jak kayat nga isupay ti pampanunutak ti panagapami. Wen, ngam di ka kumaagbalin abulsak. Pangaasim anak ko. Agsasaro naman ang ti message ko. Nimot anti Susan nga ikit ni Jackie ti nag-message. Nagatidog pa iti mensahe na. Basak man. Hello, Dennis Barok. Jak kumakayat ti makibiyang iti isyo yo nga agasawa. Ngam aglablabusen ni Jackie. Saan apudno nga adda iti ospital ti anak yo? Kinapudno na adda kaliblib in ita ni Jackie ket masikog na itoy. Ukwartaan da kalaeng iti lalaki na. Jakon kabailan nga ilimad. Makonsensya ak una yan, Parok. Sinaamon ti kaanakak. Lipatemon, Barok. Oh, sana puno da ito eh. Sana. Hello, Lakay. Agpaw ika kumamanan. Awanen allowance mi iti anak ta. Anak ta? Wano anak yo iti lalaki? Ne, anya ka din day ngay bagbagam, Dennis. Tunggal umawag ka. Kwarta ti bagbagam. Pau-pau-itan ka met. Amin akid daw mo. Itad ko. Umutangak pa yan. Tapno laang maipaay ko tikid-kid dawam. Ngem lipliputan nakgayam. Anya lipliputan ngay bagbagam, Dennis. Awan kinapudno na dagita ngay bagbagam. Sika lang ti lalaki iti biyag ko. Mamati ka kumakanya. Di kan aglibak, Jackie. Amok amin ang ti kalukwan nga aramidam. Dennis, siyak ti asawam. Siyak nga rod kumatipatyam. Di ka kumamamat pati ka dagiti sayang gusang laang. Awan kinapudno amin dagita impadamagdaken ka. Jak kayat amadadaal ti binukil ko a pamilya. Jak kayat nga awan ina mabangunan ti anak ta. Iso apakawanan ka. Kat pangaasim ta agawid ka ni Jibalay. Lipatak amin nga inaramid mo, basta agbalbaliw kan. Kwa, Dennis. Mangipaw itak iti pagpunam nga agnegosyo. Iti kasta, adda pa ka kumikumam. Kasaritak ni nanang, tatulungan na kaamangaywan iti anak ta. Kabayatan ti panagnegosyo.
Anyo na gito'y aladawan. Kinaat man. Nakatagmat ka ni Jackie. Ladawan ti lalaki. Andito lang ako. Kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Mahal na mahal kita at ang magiging anak natin. Excited na ako maging tatay. Bukasta, agdendin na dapay lang. Dagiti awanan pa rin. Apay ang naaramid mo ti kastoy kanyak. Anya tinagbasbasulak launay kan ka, Jackie. Apay, nagsakit. Dennis, anak ko, patibkaram ko matipakinakam mo. Di mo itulok nga abakan nakatigura kan liday amarikrik na mita. Nanang. Panunutom di anak mo. Isu ti pagbalinam nga inspirasyon mo. Iti kasta makatrabaho ka na imbag, anak ko. Nagsakit, nanang. Kasladyak kabalan. Apay ang naaramid ti asawak ti kastoy. Apay. Diyak mo't nagkurang nga ng ted ka nagiti ka sa pulanda. Apay, akastoy tinapasamak. Hanya launay tinagkurangak kaya, nanang. Awan tinagkurangam, anak ko. Talagakit di agatel daya babae. Saan ama kontento kan ka? Iso ang nagbirok iti sabali a lalaki. Nanang. Talaga na po school mo tirupa man niya. At dapay laganas mo nga umawag itilikod ang tinaramid mo apan ang loko kanyak. Ikang ka lang arudon iti gundaway tapno agbaliw ka. Ket urnusan ta ti amin ngem talaga gayam anatangken ti ulom. Awan pusom, Jackie. Awan asim. Pakawanan nak, Dennis. Ngem ay ayatak ni Romy. Ket jak kabailan ti maisina kan kuana. Di ka madanagan. Bayadak amin nga impaw-paw it mo. Kat ulitak tagkid daw iti pamakawan. Di kagdanag. Ibatik kin ni nanang mo ti anak ta. Sikan ti makaam mo iti ubing. Amok adi mo baybayan ti anak ta. Masikuga. Kat dandani kun ipas nga iti anak mi kin ni Romy. Agyamanak iti panagayat nga impaay mo kanya. Kabayatan ti panagkadwata. Kidawak alipatan na ko. Apay. Apay ang naaramid mo ti kastoy kanyang, Jackie. Nagsakit. Apay asakpay tinakapasamakan ti kastoy. Kasta ti kinapartak dagiti pasamak, Miss F. No kasano ti kinapartak ti panagkalay sami, kasjay met kinapartak ti panagsinami. Idinalpas ti kontratak iji Saudi, nagawidak ket ditak anakita ken naarakop ti anak ko. Adu ti mangibagbaga akaing-ingas ko unay ti anak ko. Ket nagasatak kano, gaputa oray kasjay tinapasamak kada kami kani Jackie, inbati na kanyak ti ubing. Aging ga ita ket nasakit paylaeng kanyak tinapasamak. Nang runa numalagip ko, dagiti kalukwan nga inararamid ni Jackie kanyak. Pamrayaklatan ti aglulwa, numalagip ko tinapalabas. Nang runa, no kasjay adamagan ti anak ko, no sadino ti ayan ita ti inana. Ninanang kulatan ti makakaammo, amangyaw awan kadagiti damdamagan ti ubing. No maminsan, adda dagiti gundaway adamdamagek ti bagik. No apay met ngamin, ano siya sinupay ti agay-ayat iti napudno, ket isupay ti malukloko. Ita, innaman ti tawan ti anak ko.
inbatik paylaang iti poder ti inak kabayatan ti panagtrabahok ditoy Macau. Ket madama nga ilaklakad ko dagiti papeles da nga umay ditoy ayan ko. Iti kasta makapagden na kami meten nga agama. Damag ko nga adameten dua nga anak ni Jackie ken ti kadenden na ita nga isu ti lalaki anang isinaken kwa na idinagamam mo kami. Wen Miss F. Nagsinnoblyanan da iti ex na kalpasan ti panangikalaysak ken kwa na. Nagsakit, nagsaem daydi apasamak. Ket agingga ita kasla marikrik nakpaylaeng ti sakit. Ket jak amo no aginggat kaano amalipatak ti saem nga inpaay ti babae anang lipot kanyak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Dennis. Ken ka pagayam, Dennis. Dumteng tulat ta ti panawen a makalipat ka. Mariknak ti saem ken sakit iti barukong mo amang lagip iti napalabas. Ngem nagasat ka gapu ta addaken ka ti anak mo. Italak mo amin iti Dios ket ikararag mo at tarabayan na kayo nga agama nang runa ti anak mo kabayatan ti panagdakkel na. Di ka agimula iti sakit tinakem. Pakawanemon ni Jackie ketluktam ti pusom nga agayat manen. Sapay kuma tamasarakam ti babae amang ipatagkin ka iti napudno ken agbalin amay kadwa nga ina ti anak mo. Alakastan pagayam Dennis ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.